Official. And mi likkle sister fix up it fi mi. A Tiana bitch up it fi mi yesterday. Just help mi fix up it. I never hairdresser mi go. I know di wig weh go pon mi head and how it go pon mi head sit down and mi head likkle and neat, but fi hold di wig comfortable. Mouth stink. Yuh smell mi mouth deh so, yuh see if yuh ever Buddha statue. Come, guys. Oh, God, I'm not so good. Didi, yuh can buy something, please? I come in with piece of cigarette and I go smoke it, yuh know. Call him. Come, guys, four person making a four rose, guys. Four person making a four rose. Hola, hola. Nuh-uh. Mi go sit down on di sand smoke mi cigarette. Mi nah, mi done it. I could done it mi fi di day, but mi go Chat triple. Chat triple. Chat triple. Mi go wash pot fi mi mother. Di body. Chat triple. Mi like di Diana. No, mi gone. Triple chat. Guys, come to chat triple. Chat triple my side. Triple. Money gun. Guys, get two money gun. Mi sad dat mi like when mi come here, mi can't enter di ranking, yuh know. Not even a Anat. Mi can't enter di ranking, but I'ma go away. Not even a Anat. I come fi take up this. No, no be fi carry go outside. Later mi. Mi nuh like when mi come and mi can't enter di ranking, mi go go away. 'Cause unu nah go mek mi siddung and clown up myself fi di whole time. I nuh get nothing, mi nah do dem di work deh. Every day mi siddung a clown out, every day mi come out, go give dem content, mek dem laugh and What kind of content dem could go fuck body? And mi a beg dem 150 and mi can't get it. How much I get last night? Sometimes yuh do some things and yuh fi laugh. Why yuh love dig dem inna people business and nobody can know fi yuh business? What? Yeah. Guys, unu press up right up and follow mi new page. So I'm Tiana. Nah do this. What I'm to your other page? A mi man page is and mi a build it. And mi other page get banned. What happen? Mi nuh like hypocrite people, yuh know. Yuh charge mi. Val Val, buy something inna mi Cash App or Zelle, no, please. Mi a look one money gun, mi waan enter di ranking. I know mi can't enter di ranking. Not even a money gun mi can't get. Val Val, buy something up here, beg yuh, something inna mi Cash App or Zelle or PayPal now. So why yuh never tell dem to stop being hypocrite and tell people unu mind and unu go behind people back go chat? On TikTok. Why nuh give mi like Yuh tell mi how much yuh want ask yuh. Yuh ask mi how much a day, mi tell yuh. Alright, Sadie. 4,000 and dat yuh seh. But Rosie, mi and yuh talk down di road, yuh ask mi. And mi tell yuh 3,000. So why yuh never seh four? And yuh inna mi face. Why yuh always do dat hypocrite something with people? Yuh think if yuh seh four, mi kill yuh? Eh? Mama want mi clothes dem finish wash. Chat, mi can't beg unu something inna di here, inna di Cash App, Zelle or di PayPal. Thank you, nurse. Nurse, mi fi call di enemy go look fi yuh today. But di day done gone by already. Tomorrow mi come round deh, yuh hear? Mi nuh have nothing to do tomorrow. Snipe this fi mi, chat. Snipe chat. Yuh broke di back this morning. Guys, yuh can't go enter di ratty batty man, man. Yuh know why mi and unu fi be friend. That's skinhead, yuh know. Why mi and yuh fi be friend like how? Guys, press up at di top and follow mi new page. Why mi and yuh Come chat, mi go look mi case and use it, mek him gwaan. Mi and yuh used to cross road. Mi and yuh used to love a whole and cross road. Hmm? Mi a di doctor weh ever put up on di big scale and read it yet. 17 person beg unu 17 rose. Press up at di top, guys, and follow mi new page. Unu catch di speed chat. 17 person beg unu 17 rose. Roses chat, roses. Roses chat, roses. Everybody drop a rose. Roses chat, roses. I press up at di top and follow di new page. Roses chat. Roses chat. Everybody roses chat. Two more person, two more rose. One more person, one more rose chat. One more person, that is it chat. Everybody press up at di top and follow di new page. What yuh mean by rose? Remember if yuh go pon war school, remember when yuh go a clinic must go wear rose. Yuh haffi mek di nurse run come tell yuh seh yuh put di scale pon machine. Yuh mek di scale gone pon live machine. Yuh put di scale inna coma. Yuh see how she tap it through, she nuh catch di speed. Mi tell yuh how dat gyal have bad mind. Mi tell yuh how she bloodclaat stay. Mi tell yuh seh a bare bad mind pack up up yah so. Inna her bloodclaat big up yah so. When yuh see lump up, a pure bad mind inna Rosalie. From di crown a head to di sole a him bloodclaat feet, a pure bad mind inna him. Rosalie raw stamp out wid bad mind inna him forehead. Yuh see how she favour claat cult member deh so? Yuh see him favour di something weh dem seh, ah, ooh, oh, ooh. Like she a look somebody must sacrifice. Yuh see how inna her mouth full a bloodclaat ting, morass. Yuh see how, yuh see dat big improper fraction deh, 11 over 7. Yuh see him? Mi seh she want mi and I must want, I want more respect him, John Crow. Him nuh want mi respect him. I want more respect him over dying. Him nuh want mi respect him. Ever want mi must class her, bring him down. And dem deh something deh she like. And then she come out go like mi a di victim. Before she go tek out di thumbtack out her mouth. I go give di teacher inna one grade class must hook up her bloodclaat cheese paper. Eh? She want come bout clap mi. Hmm? Weh yuh come bout mi bout? Rosalie, yuh favour di likkle piggy pan weh mi used to claat save, yuh know. Tia, yuh can't beg yuh a whale or a puss. Improper fraction, 7 over 11. Right now, dem can't book yuh, must go pa D&G, go pa pallet. Yuh can't batty yuh front or belly yuh back, and a come talk bout gyal mumma. Yuh shape like a triangle pa Bermuda flag when none a di side dem nuh equal. And yuh a chat bout mi. Agriculture carrot. Nuh bright wid mi, man. A stop talk bout mumma. Teddy bloodclaat Tubby.